Günaydınlar. Ulupınar Tropik Restorant'tayız. Tropik Restorant'ın bir sonbahar sabahında kahvaltı keyfindeyiz. Gelin bu keyfi hep birlikte yaşayalım. Her zaman geliyorum kahvaltı yapmak için. Çok güzel. Tavsiye ederiz. Ortam da çok güzel. Kahvaltısı da gayet iyi. Methettiler, çok övdüler. Geldik, çok memnun kaldık. Çok güzel. Tropik Restoran sürekli geldiğimiz bir yer. Gayet de güzel. Yani kahvaltısıyla hep köy ürünleri, köy kahvaltısı. Ve gayet temiz. Sahipleri olsun, çalışanlar olsun gayet temiz çalışıyorlar, güzel çalışıyorlar. Her şey çok güzel, bol. Memnunuz yani. Harikaydı. Çok güzel kahvaltısı var. Aynen. Yani serpme olarak, köy kahvaltısı olarak çok güzeldi. Yanımızda işletme müdürümüz Kerim Bey var. Kerim Bey merhabalar, nasılsınız? Merhabalar, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Siz nasılsınız? Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Ulupınar Tropik Restorant'ın kahvaltı keyfini dinleyelim bir de sizden. Efendim, yemeklerinde olduğu gibi kahvaltımızda da çok iddialıyız. Zengin çeşidimizle, köy kahvaltımızla yaklaşık 25'e yakın çeşitle hitap ediyoruz. Serpme kahvaltımızla diyorsunuz. Kahvesiyle vesairesiyle hepsi birbirini tamamlıyor. Kerim Bey, Ulupınar Tropik Restorant'ın konaklamaları ile ilgili de bize birazcık bilgi verir misiniz? Evet efendim, şimdi bölgede konaklamayla ilgili yaptığımız çalışmalarda ilki yapmış bulunmaktayız. Amaç güzel bir hizmet vermektedir yöremizde. Tabii ki gördüğünüz gibi bungalov tarzı konaklamalarımız mevcut. 2+1'li ahşap olup içerisinde duşu vesairesi hepsi tam teşkil olan konaklamalarımız mevcut. Yurt içi ve yurt dışı misafirlerimizin gelip böyle bir güzelliği görmelerini isteriz. Yemek ve kahvaltıyı tatmalarını isteriz. Konaklamamızda misafirimiz olmalarını isteriz. Onun için bekleriz, herkesi bekliyoruz. Çok memnunuz. 3 yıldır buranın daimi müşterisiyiz. Her zaman tercih edeceğimiz tek mekan burasıdır. Hizmetleriyle, ürünleriyle ve yemekleriyle gayet güzel, hoş bir yer. Teşekkür ederiz her şey için. Gayet mükemmel bulduk. Çok mükemmel. Yemekleri çok lezzetli. Çok güzel, memnunuz. 3 yıldır geliyoruz. Kerim Bey olsun, garsonlar olsun çok güzel bir şekilde ilgileniyorlar. Karşılama muhteşem, yer muhteşem. Mekan muhteşem.